Saluton. Do jen mi estas denove, mi provas trovi manieron iri pli for en ĉi tiu nivelo. Mi jam esploris multe kaj trovis pli malpli nenion. Mi volas ankoraŭ kontroli ĉu eble ĉi tiu ŝaltilo faras ion alian ol krom simple krei vojon por reiri suben. Mi pensis ke eble ti faras alian aferon, se ne mi simple esploros iom pli, ŝajnas fari nenion. Kaj jes, do mi verŝajne montros ĝin, sed rapide kaj sen voĉo. Do jen ĝuu. Ok, nu. Tio ne daŭris tre longe. Wow! Kial mi ne provis tion antaŭe? Ĉu mi nun povas iri pli for? Verŝajne se mi saltas tien, tiu vojo malfermiĝos. Do, bone. Jes. Ĉu ili povas iri supren? Ah, ili automate venos. Bone! Do. Ok. Mi esploru pli. Ok, verŝajne ankaŭ tio estas denove maniero reiri, jes. Mi atentu, ĉar povas esti multaj malamikoj ĉi tie. Mi zorgas iom pri miaj kugloj, do mi batalas ĉi tie. Ups. Eble mi ne devis zorgi tiom. Uf. Oh ve, ili ĉiuj povas pafi. Ĉu mi havas ion? Ne vere. Ok, do mi... Eble mi uzu ĉi tiun, ĉar ĝi povas pli rapide pafi. Jes, bone. Ah, ŝajne tiuj ne povas pafi. Ok, do nun estas granda ĉambro denove. Ah, tio ja povas pafi. Revenu. Ĉu vi... Ne, vi ne estas morta. Ok, ĝi mortis. Ĉu estas aliaj? Ĉu estas kromaj pliaj? Jes, tie. Kaj ĉu ĉi tie? Ne. Kaj supre... Ne, ŝajnas esti neniu. Tuj ĉi tie, almenaŭ. Oh jes, estas pordo tie. Kun pli da viroj. Mi volas havi restani botelojn. Oh, wow, jam mortis. Vere, de tempo al tempo mi forgesas kiom forta estas ĉi tiu armilo. Estas tre forta. Multe pli forta ol la flava. Ups, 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 ups. Tiun mi preferas kontrabatali per mia... Mi ĉiam diras pafarko, se mi kredas, ke pli taŭga estus nomi ĝin arbestro. Ĉu estas tio la vorto? Mi ne certas. Sed jes, mi simple nomu ĝin pafarko, mi supozas. Ok. Tiun mi travivis... Oh, ve... Bone. Saluton. Ok. No, esas firoi kiuj povas pafi en la mezo, do en la konstruaĵo ĉi tie. Ah, ja. Mi uzu ĉi tiun armilon. Ups. Estas nenio maldekstre. Au, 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 tio ne estis bona. Mi ankoraŭ aŭdas viron. Mi timas, ke aperos... Jes, ekzakte tio.
Sí, esa es la primera de Schlossilo. Ni no puedo trafi min trafi u tiu y tomstonoi. Ah, esa es pa fema viro ancora tie. Ok. Ah, ili contrabatalas unu la alian, shaine. Ok, mi comprenas. Aperos novae se mi prenas la... tiun pordon do mi unue. Au! Prenu la resani botelon por havi pli da vivo, mi volis diri. La tio funkciis bone. Nu, almeno se mi ne prenis ĝin, mi mortus pro tiu viro. Estas malbone videbla viro tie. Revenu, mi volas mortigi vin. Ok, bone. Ĉu vi estis la lasta? Ve, ĉu estas pli da resanigboteloj? Oh, estas alia pordo tie. Ĉu tiu jam estis tie antaŭe? Mi ne certas. Ok, mi tre timas nun. Mi kontrolu rapide, ĉu estas aliaj resanigboteloj. Ĉi tiu spaco devas esti ankoraŭ sekura, ĉu ne? Oh jes, mi memoras nun kiel reiri. Nu, mi povas iri ĉi tiel kaj esplori la tuton de la nivelo rapide. Oh jes, jen. Tiun mi bezonas. Ĉar estas iom enuiga, sed mi ne volas morti nun kaj devi fari ĉion denove sen bonaj armiloj, kiel en la lasta nivelo. Do verŝajne ankaŭ vi ne volas tion, miaj spektantoj. Bone, eble estas nur tiu. Mi pensas ke estas tiel. Ok, do mi devas nun iri denove al la danĝero. Bone. Mi iru. Nu, almenaŭ estas kelkaj ĉi tiaj sanigboteloj ĉi tie. Jen. Oh. Preskaŭ certis, ke tiu ĉambro, en kiu estis tiuj viroj tie, malfermiĝus, sed ŝajne ne. Mi povas mem malfermi ĝin? Ne. Aŭ. Ĉu mi povas iri tien? Ah, mi eble estas... Ĉu estas tiu vojo tie, aŭ almenaŭ ĉambro? Mi ne certas. Eble mi ne zorgu pri ĝi? Oh, ve, momenton. Jes. Okej, estas alia teleportilo. Kaj ŝaltilo. Ĉu estas portempa? La plimulto ne estas portempa, sed ĉi tiu ne. Eble ĉi... tiu finfine creas tiun ŝtuparon kaj tiu pordo, kiun mi rigardas, simple kondukas tien. Oh, sed estas alia pordo antaŭe, kiun mi ankoraŭ ne provis. Mi faru tion nun. Devas esti nur eta ĉambro ĉi tie. Jes, kaj estas alia teleportilo. Do mi provu ĉi tiun unue, eble? Okej. Estas ovo. Kie mi estas? Oh, mi estas je la komenco nun. Tiu eta ĉambro, kiun mi ne povis malfermi antaŭe. Kaj mi povas denove preni ĉi tiun teleportilon por reveni. Bone! Do, tio estas alia sekreto solvita.
Dan doen we hier is die hier al hier teleportie. Oh ja, simpel is dat die hier nu nog een proef is te doen. Ah ja, dat is die hier. Oh, maar nu is dat. Oké, nu moet ik pas een tien limbron al mijn nou. Mi supposto che non mi simple. Mi ne attendi ma non mi conti Ah, mi forgessa schion faras tiu ringo. E ancora ne trovi stiun. Yes, tio non conducas simple citia. Bone, ca yes, non estas tiu stuparo ca mi havas la verdan schlossilon, do tio bonas. Mi ancora ne havas multe da vivo, do mi estas iom tima, sed almeno mi povas iri alla sekvonta granda parto de la mapo. Do, jen. Kelkaj estas pafemaj, mi volas uzi ĉi tiun armilon. Oh, tio sonis malagrable. Ah, estas alia pafema tie. Bone. Venu. Mi scias, ke tiuj malamikoj povas fari nenion kontraŭ ĉi tiu armilo. Se ili ne povas pafi. Okej, estas alia resanigbotelon. Resanigbotelo, tio bonas. Estas tio. Ŝajnas esti labirinto aŭ io tia. Povas esti amuza. Bone. Estas sako kaj virino.